Eg begynni aftur. Jan vil fegin siga at takka fyri Gud, at hann er her fyri okkum í dag og hevur vunnið okkum burtur frá fortapilsi og er okkara frelsa. Og eg eri so glaður at kunna koma her í dag og at vera saman við tykkum, míni kæru systrar og brøður, og at síggja tykkum øll. Tað eri eg sera glaður fyri. Eg eri komin her at fortelja tykkum um okkara arbeiði millum deyv. Og eg vil øgiliga gjarna fortelja tykkum um, hvussu okkara lív er. Tað er soleiðis her, at vit mugu alla tíðina minnast til, at tað var Harrin, sum kom her og vildi flyta okkum frá evigum fortapilsi og til hansara. Og til hansara æru og náði. Og tað vil eg serliga takka fyri. Og eisini tað, at hann er náddur út til okkum deyvu, er ómetaliga dýrt og gott at vita, at vit eisini kunnu hoyra Harrans orð. Ja, tá eg var 15 ára gamal, tá fekk eg kall, og eg føldi tað, at Kristus doyði fyri meg, og hann doyði fyri mínar syndir, og tað var ein veking fyri meg. Og eg bleiv doyptur í Ebenezer. Og aftan á dópin, sum var í 1967, tá føldi eg tað, sum at Harrin talaði til mín týðiliga, og hann talaði til hjartað á mær. Og hann segði við meg: "Jan, tú skalt fara til Danmarkar." Og eg skilti ikki hetta her reintliga tá, men man kann siga, tíðin gekk, og eg byrjaði so, ella eg byrjaði ikki beinanvegin. Men í 1977, tá byrjaði eg so meira at luttaka á møtum, tosa fyri teimum, tala fyri teimum deyvu her í Føroyum, og byrjaði líkasum at vitja runt um í Føroyum. Hermundur, beiggi mín, tú vart her úti í Argjum, vit fóru saman og funnu tey deyvu. Og so seinni aftur, altso, eg bíðaði líkasum við at flyta til Danmarkar, eg útsetti tað og útsetti tað. Men til endans, í 1996, so avgjørdu vit, nú flyta vit til Danmarkar. Og eg arbeiddi í Jyllandi og á Fyn. Og tað eru fleiri deyv, líkasum, sum sakna, tey sakna at hoyra Harrans orð. Tey, altso, og eg royndi at biðja tey koma, og eg royndi eisini at fara út og vitja tey og fortaldi teimum, og forklára teimum úr Bíbliuni. Og tey vóru øgiliga takksom og glað fyri at hoyra hetta. Og tað vóru fleiri og fleiri, sum vildu hoyra meira í dýpdina søgur úr Bíbliuni. Og hetta vardi so fram til 2001, at eg arbeiddi á tann mátan. So fóru konan og eg til Ungarns, vit bæði. Og har fóru vit á bíbliuskúla. Vit vóru síðan har eitt ár, og so broyttist hetta til, at eg bleiv lærari, ja, og lærari á bíbliuskúlanum, og var so har fram til 2005 sum undirvísari. Og so er tað ein sovorðin internationalur felagsskapur, sum eitur DOR. Tey arbeiddu, ella arbeiða enn, og tey arbeiða enn, og tey, við teirra virksemi, ja, tað sum tey arbeiddu við, tað var at undirvísa. Men hetta virksemi, sum var í Ungarn, mátti steðga, tí tey høvdu ikki nóg mikið av peningi, so tey niðurløgdu arbeiðið í Ungarn. Men DOR International hevur so stadigvæk sítt arbeiði aðrastaðni, í Kenya og í Indien. Og har fortsetur hetta arbeiðið so. Og tað kemst av tí, at tað er bíligari at arbeiða har. Og so kom eg aftur til Danmarkar og fortsetti so aftur sum bíbliulærari í Danmark. Og vitjaði runt tey deyvu. Og byrjaði so eisini at umseta Bíbliuna. geva samkomuni í Danmark, so eru tað sirka 50 deyv, sum búgva ymsastaðni runt um í Danmark. Tit síggja her eitt yvirlit, sum eg vísi tykkum uppi á vegginum her. Og tað eru á leið 50 deyv alt í alt. Her síggja tit so deyvasamkomuna í København. Og har eru vit sirka 16 vanliga. Har er so kanska ikki øll handan dagin. Og har er ein føroyingur afturat mær, og tað er Jens Pauli í Dali, sum tit síggja har á myndini. Eg skal peika á hann. Har er hann. Hann er akkurát í Havn. Og vit hava ein bíbliuskúla, har eg so undirvísi. 144 søgur ella forteljingar, sum eg fortelji á teknmáli. Hvis tit hyggja her uppi, so síggja tit, at ein maður í reyðari troyggju, sum er aftast. Hann er heilt kortsíðani, so doyði hann her í septembermánað, og tað er ein stórur missur hjá okkum, tá vit missa ein úr samkomuni. Eisini so hava vit luttikið í at, við barnahjálp og øðrum, og har hava vit sent til Ukraina, og telt og soviposar og undirløg og ymiskt annað hava vit verið tvær ferðir við í Ukraina. Og har yviri, har eru tey deyvu øgiliga entusiastisk eisini, og tey hava deyvar legir, missiónslegir, og tí hava tey eisini brúk fyri teltum og soviposum og øðrum. So tað senda vit yvir har, og tað er deiligt at síggja, at vit kunnu hjálpa deyvum á handan hátt. Eg havi verið vitjað deyvasamkomuna har yviri í fleiri dagar. Og har hava vit so hjálpt teimum við peningaliga eisini. Og har hava tey stovnað hesa her samkomuna, og tey hava spart nógvan pening saman. Tað hava tey gjørt í 30 ár, hava tey spart. Og har eru eini 40 deyv, sum eru í hesum her arbeiðinum har, og sum eru doypt. Og har hava tey so arbeitt aftur og fram, og hava so koyrt upp á, at tey hava lænt kanska telt og støð at halda møtir í. Og so er tað flutt, hava tey fingið faktiskt bygt, altso nýtt, og hetta gamla her, sum tey so fingu loyvi at lána, tað gamla staðið, sum tey fingu lov at lána, tað var niðurslitið og alt. Og so hava tey jú funnið eitt gamalt hús sjálvi, sum tey so hava renoverað, og hava fingið eitt heilt nýtt samkomuhús, og tað er ordiliga flott. Og tað, sum tit síggja her, tey arbeiða við at restaurera og so. Og tit síggja, tað er stuttligt at sær út, tí at her, tit síggja hattarnir hjá hesum monnum, sum eru uppi, hatta er Amish-fólk úr USA, sum eru komin at hjálpa. So tað er nokk stuttligt at síggja, at teir eisini koma yvir at hjálpa. Tað haldi eg er sera flott, og tað sær faktiskt nokk so flott út, at tað eru tey sjálvi, sum byggja hetta og hjálpa hvørjum øðrum. Ja, og so hava konan og eg, Anna, vit hava so verið eisini á bíbliuskúla í Kenya, og har vit lærdu eina rúgvu um, hvussu vit skulu undirvísa, ráðgeva í bíbliuumseting. Hvussu skulu vit læra orðið, ið stendur í Bíbliuni, at skilja orðið rætt. Og tað fingu vit so undirvísing í, og so blivu vit send øll út til fimm ymisk lond, har vit so skuldu føra hetta víðari. Burundi fóru vit til, Uganda, og Ghana, og Tanzania, og Etiopien. Tað vil siga, vit, sum vóru har á skúlanum, blivu so send út, fimm deyv, til hesi fimm londini, og tey faktiskt tóku eisini fólk inn frá teimum, og so arbeiddu vit har í Kenya. Vit arbeiddu við 32 umsetingum, søgum úr Bíbliuni. Tá tað so var liðugt, og vit høvdu skilt alt, sum var í hesum her, so blivu vit send út aftur. Og eg bleiv so send til Uganda. Tað var mín uppgáva, skuldi til Uganda. Og har fór eg so, og vit vóru nøkur, sum sótu saman har í bólki og arbeiddu. Síggja tit nøkur útvald, sum eru deyv. Og tey eru frá ymiskum støðum, altso, og ymiskum niveauum eisini, kunnu vit siga. Væl lærd og minni væl lærd, tað vóru bøndur og annað, sum komu út frá markinum ymsastaðni, sum komu inn, og so læra vit tað, og vit gera teknini út frá, so sum tað stendur í Bíbliuni, og so spyrja vit tey við at dupultkjekka, skilja tit, hvat verður sagt her? Skilja tit rættiliga, hvat tað meinast við? Og so diskuterar mann aftur og fram, inntil mann skilir, og so fara vit inn og rætta, tí at viss ikki tað er týðiligt, tað er klárt fyri tað deyva eyga, hvat ið stendur, at mann ikki skilur Bíbliuna rættiliga, so tilrætta vit tað soleiðis, at mann ordiliga hevur skilt tað. Og tá mann so blívur einig um, hetta er týðiligt fyri tey, nú skilja tey, hvussu orð á hendan hátt, so taka vit upp á band, og so goyma vit. Og soleiðis arbeiddu vit her í Svartagøtu í tvær vikur við hesum tekstinum. Og hetta vóru fimm deyv frá Uganda, sum so aftur fóru aftur til teirra, fóru aftur til Kenya. Og so bleiv tað alt rættað til aftur, so tað blívur einsrættað. Soleiðis at øll kunnu fáa gleðina burtur úr sínum. Konan hjá mær, hon var fødd í Etiopien, Anna. Og tað var á sama hátt sum teirra arbeiðsbólkur, sum arbeiddi har úti. Tað var eitt stórt upplivilsi hjá okkum. Ja, vit í Danmark, og so eru eisini nøkur í útlondum, sum gjarna vilja fáa fatur í deyvum í Polen. Og vit vistu ikki ordiliga, hvussu var við teimum kristnu har, hvussu tey høvdu tað. Og funnu so fram til, at vit hava fatur í nøkrum av teimum eystureuropeisku londunum, men vit mangla líka sum Polen. Og har komu vit so til Poznan, og har vóru nøkur deyv kristin. Men tað var ein øgiliga lítil bólkur. Men fínt. Vit fóru so, fingu kontakt við tey. Og leiðarin har, tað var ein maður, sum sjálvur var úr Onglandi. Og tá eg møtti honum, so tosaðu vit saman. Hetta var ein hoyrandi maður. Eg fortelji so fyri honum, at eg eri føroyingur, men búgvi í Danmark. So sigur hann: "Áh, ja, men eg kenni ein mann. Hann eitur Christian Ottesen." Og so sigi eg: "Kennir tú hann?" "Ja, ja, ja, bíða nú, ja. Jú, vit báðir vóru saman í", ella eg fortaldi honum, at vit høvdu kenst úr fríkirkjuni har í Glostrup. Og tað var ein føroyingur, sum eg so eisini kendi, ja, forteldi fyri honum. Og hann fortelur so síðan fyri mær, at teir báðir høvdu gingið á bíbliuskúla saman í Onglandi. Og sum eitur, bíbliuskúli eitur Moorland Bíbliuskúli. Har høvdu teir gingið í skúla saman, so tað var stuttligt. Men hesin her bólkurin her, tá vit høvdu verið og vitjað tey, so fóru vit aftur árið eftir og vitjaðu tey eina afturat í Poznan. Og tá sá eg, at samkoman hjá teimum var veruliga byrjað at vaksa. Tað vóru fleiri og fleiri deyv, og nú síggja tit tey her, altso, hatta er ein størri bólkur enn tað var áðrenn. Og tað er ordiliga deiligt, at vit vita, at arbeiðið gevur ávøkst. Og her í summar, tá vóru vit á einari deyvamissiónsstevnu í Korea. Har var ein langur teinur at fara. Tit síggja her, eg gjørdi reyða rundingar, bara so tit síggja, at vit veruliga vóru har. Eg og konan Anna, men har var ein øgilig rúgva av øðrum menniskjum. Tað var fyrimyndarligt. Tað var fantastiskt, at øll møttust her við hesum eina endamáli. Og har fortaldi eg eisini um okkara arbeiði millum tey deyvu í Danmark. Fortaldi fyri teimum, tað var líka sum mín uppgáva at fortelja teimum, hvussu vit arbeiddu. Og tey vóru í Korea, har hava tey 150 deyv, altso deyvasamkomur runt umkring. Tað helt eg vera fantastiskt. Tá eg hugsi um, hvussu fá vit eru í Danmark, og so hava tey 150 samkomur, tað haldi eg er ómetaliga flott. So vóru vit á einum stevnu í Norra. Og hetta var í síðsta mánað. Og ein býur, sum eitur Andebu. Og so ein, sum eitur Sem, sum liggur nokk tætt við har, Sem, ja. Eg stavi tað fyri meg, men, ja. Ja. Og har vóru vit so eisini og undirvístu. Og har var sera, sera hugnaligt. Og ein ordiliga tyktur bólkur. Og so ætli eg at vísa tykkum nakað her. Hyggja her. Síggja tit? Her sita tvey og tosa saman við hendurnar saman. Tað sær kanska eitt sindur løgið út, at tey halda hendur. Og so ætli eg at greiða frá, hví tey gera tað. Tað er tí, at tey síggja ikki væl. Tey eru nærum blind. Og tað vil siga, at tey eru deyv og blind, so tosa tey inn í hendurnar hjá hvørjum øðrum. So tá eg fortaldi, so situr tann eini av teimum og fortelur inn í hendurnar á hinum, so hann eisini kann hoyra Guds orð. Og hesin maðurin her, í 1991, tá var hann í Føroyum, saman við mær. Og tað var so løgið, eg var á Eiðisvatni við honum, og har doypti eg hann á Eiðisvatni. Men í dag er hann, sjónin hjá honum versnað so nógv, nú er hann næstan heilt blindur. Ja, hetta her er rættiliga spesielt, tí at her, so komu vit til Tomaskirkjuna, og har legði eg merki til, at hetta var sovorðin sansa, hetta er verðins fyrsta sansakirkja. Og hetta her við sansakirkju, man tosar um, hvussu tað er, ja, so líka, viss tú hyggja eftir gólvinum, viss tú taka tað fyrst, so er tað gjørt soleiðis, at tað vibrerar, tá ið tónleikur er, so deyv og deyvblind eisini kunnu føla rytmurnar, tey kunnu føla líka sum rotatiónirnar, rørslurnar sum eru. Tað er ein sovorðin sansauppliving, tá man er inni har. Og her síggja tit, tey hava sum relief, at man sær, at tað er líka sum skorið út, soleiðis at tú kanst hyggja frá Adam og Evu, frá tí at hon bítur í súreplið, og allan vegin yvir til Noa ørk, og so kanst tú fara víðari, so allan vegin runt um er tað skorið út, sum tit síggja her. Ja, og síggja krossin har, Jesus hongur á krossinum, og síggja tit eisini har, soleiðis at man kann greiða frá ígjøgnum hendurnar til tey, sum eru deyv og blind. Eg helt, tað var sera imponerandi at síggja og vera við til. Og tað, sum eg vil liksom siga, tað er, at Harrin tosar til okkum øll upp á ymiskar mátar. Altso, til tykkum hoyrandi, tit hoyra Guds orð, og deyv, vit hava eyguni, so vit mugu síggja Guds orð. Vit fáa ikki hoyrt tað á sama hátt sum tit, vit mugu síggja Guds orð, vit mugu fáa tað inn ígjøgnum eyguni. Og deyvblind, sum tit síggja, tey mugu fáa tað talað ígjøgnum hendurnar. Nertar við hendurnar. Og summi brúka keipur, kropsmál, mimikk. Og soleiðis kann mann fáa Guds orð upp á allar mátar, og mann kann breiða Guds orð út upp á allar mátar. So Guds vegir eru órannsakligir. Tað er imponerandi, hvat ið hann kann. Og mann má siga, at tað er, vegurin er har. Nýliga, fyri einari viku, so høvdu vit samfelagsmøti fyri Kirkja. Og eisini har hava vit eina samkomu í Danmark, ja. Ikki bara í København, vit hava eina eisini í Kirkja. Og vit møtast leygardagar, sunnudagar, og har koma ein 22, 23 deyv her í Fredericia. Men tey búgva ymsastaðni runt um í Danmark, men samlast so her. Og hetta var fyrrapart, eg kom har og fortaldi teimum. Og líka sum fortaldi teimum um alt frá og allan vegin ígjøgnum søgurnar, ígjøgnum Bíbliuna. Og tað er øgiliga spennandi at leiða tey ígjøgnum Bíbliuna. Og vit biðja um at fáa vísdóm, og vit biðja um at fáa góða vegleiðing. Men munurin er stórur, um vit hugsa um blind, um vit hugsa um fólk, ið bera brek, vit hugsa um hoyribrek, deyv, deyvblind. Viss tú hugsar, at tey sita framman fyri okkum, soleiðis, ja. Og ein stendur har og talar við mikrofon, kanska. Hvør av hesum fær nakað burturúr? Hvør? Jú, tey blindu, tey kunnu hoyra, viss tað verður tosað í eina mikrofon, og tey, ið bera brek annars, kunnu eisini. Men hoyritarnaði hava ilt við at hoyra. Tá er tað viktigt, at mann hevur ein penisleingju, ella man hevur hoyritól og annað, sum ger, at tey eisini kunnu hoyra Guds orð. Men vit deyva, vit fáa ikki talað málið inn. Tað dettur alt á gólv. Og tey deyvblindu, somuleiðis hjá teimum, har er ikki til at hoyra, heldur ikki at síggja. Hugsi eg um deyva økið, so er tað her, hvussu náa vit heilt inn á forståelse. Hvis vit taka, siga 20% av teimum deyvu, tey hava høga útbúgving, tey duga at lesa, tey duga at skriva og klára seg rímiliga væl. 80% av teimum hava trupult við at lesa og skriva, men allíkavæl so eru tey øgiliga væl fyri teknmálsliga og duga væl at skilja og so, men skriving og lesing er torført hjá teimum. Hvussu skulu vit náa inn til teirra? Hvussu, tá tey ikki klára at fáa tað við, við at tey lesa? Geva teimum eina bók, Bíbliuna at lesa. Tey deyvu hyggja í Bíbliuna, ja, tey skilja kanska okkurt, men eru ivandi um alt, skilja ikki ordiliga týdningin. Hvussu fáa vit lyft hetta upp á eitt hægri støði, so at tey rættiliga skilja Guds orð? Hvis vit nú taka eitt vanligt samfelag, tað kenna vit alt til. Vit hava børnini og spøl og barnagarð, líka sum vit síggja her við síðuna av, og vit hava skúla og tann prosessin har, meðan børnini vaksa upp, so koma vit til áhugabólkarnar, ítrótt og annað, arbeiði. Hetta er ein mannagongd, sum vit øll hava og kenna frá okkum sjálvum, familja, arbeiði og politikkur. Og so miðjan hjá okkum øllum har, sum vit samlast, tað er samkoman. Men hvussu er tað við teimum deyvu? Men so síggja eg teknað upp har børnini. Altso, fyrr tá eg var lítil, tá gekk eg í skúla. Ella eg spældi í gøtu faktiskt við børnini. Eg spældi serliga, hevði vinir, nógvar vinir, familju og annað. Og tað var so deiligt og stuttligt. Men við eitt, so var eg tikin vekk burtur úr øllum hesum her og bleiv sendur til Danmarkar. Tað vil siga, eg bleiv loystur frá familjuni hjá mær og øllum tí samfelagnum, sum eg hevði har, og kom til eitt nýtt deyvaumhvørvi. Og har kundi eg so aftur spæla og ganga í skúla og mennast, men tað var ymiskt. Altso, man kann siga, eg var cirka 1400 kilometrar burtur heimanífrá. Tað vil siga frá familju og vinum. Tað netverkið, tað var ikki. Og hvis man hugsar um deyvafeløg og ítrótt og annað, altso, tað er ein gleði, at man kann koma og møtast við øðrum deyvum í samband við tað, at man fær tosað saman um ítrótt og ymisk áhugamál og annað. Tað kann man tosa saman á teknmáli. Og hvis vit hugsa um arbeiði, tey kempa fyri at samskifta úti í arbeiðsplássinum. Tey skriva og okkurt á skrift aftur til sín. Fyrr í tíðini, tá hevði man ongar tolkar, tað vóru ikki tolkatænastur runt umkring. Altso, tey høvdu brúk fyri tolkum, hvussu gjørdi man tað? Og fram við at kempa og ávirka politikarar og annað, so man líkasum fekk samfelagið at vakna, at tað finnast deyvir borgarar í samfelagnum, teir hava brúk fyri tolki. Og soleiðis líkasum hevur tað verið ein kampur allan vegin ígjøgnum, ja. Og síðan eru tolkar so komnir út á marknaðin, og í Føroyum eru teir eisini komnir. Men tað hevur verið eitt kempiarbeiði aftanfyri, fyri at fáa hetta gjøgnumført. Familja er eisini ein trupulleiki, tí at hvis vit nú taka eina familju, so er tað øgiliga deiligt, man minglar, man sigur hey, hvussu hevur tú tað, hvussu gongur, man tosar sovorðið smávegis prát saman, 10, 15 minuttir kanska, so er liðugt. Líkasum, so fara hoyrandi fyri seg og tosa djúpri og meira og longri, og tey deyvu, tey práta saman á sama hátt á teknmáli. So sum jú lívið hjá mær verið allan upp ígjøgnum. Høfligheit frá sær, tvørtur um, restin er hvør sum leir. Og í miðjuni stendur so Deyvasamkoman. Og har kunnu vit so tosa saman, greiða frá Guds orði, og sum er sera týdningarmikið. Og so koma vit til tørvin hjá okkum, tað er at fáa Bíbliuna til tey. Gjøgnum ta seinastu tíðina er tað fleiri og fleiri, sum eru byrjað at umseta Bíbliuna. Og, altso, runt um í øllum heiminum er man byrjaður. Til dømis í Danmark, har er man liðugur við at umseta Lukas evangeliið. Og har er man so brúkt lingvistar, sum hava arbeitt við málinum. Tað er so liðugt. Og yvir í USA, har er man liðugur við alt Nýggja Testamentið, sum man hevur gjørt á sínum máli. Og man er komin í helvt við Gamla Testamentið. So man arbeiðir víðari har við tí. Hvussu, so hjá okkum, hvussu kunnu vit náa út til okkara deyvu og fáa alla Bíbliuna umsetta? Hvussu skulu vit gera hetta? Vit hava ein internationalt altjóða felagsskap, sum eitur DOOR, og teir hava líkasum ta somu visjónina, sum vit hava. Og teir vilja gjarna skjótast gjørligt, ella so skjótt sum møguligt, fáa umsett Bíbliuna til teknmál. Altso, viss man skal gera alla Bíbliuna lidna frá einum enda í annan, altso, til dømis, tá eg var í Japan herfyri, so sá eg har, at tey arbeiddu og arbeiddu, og tey vóru liðug við fyrst, arbeiddu við fyrstu Mósebók. Tey kempaðu og kempaðu at gera hana livandi og forstáiliga á teknmáli. Ja, har vóru, teir arbeiddu við øllum kapitlunum, altso, tað var ein, tveir, tríggjar, teir blivu við og blivu við og arbeiddu líka til 12. Og tað hevði tikið teimum eitt hálvt ár. Men nær, altso, nær skulu vit hoyra um Kristus? Tað skal ganga so lang tíð, altso, viss vit skulu bíða 10, 20 ár, til alt er liðugt, tað dugir ikki. Tað blívur for lang tíð. So vit mugu heldur taka brot, skunda okkum at fáa so nógv út sum gjørligt av okkara bíbliu í pettum og fáa hana umsetta, so man ikki bíðar eftir alt verkið er liðugt. Og á hendan hátt kunnu vit so náa skjótari út til tey deyvu. Altso, her hava vit 33 frásagnir, sum eru frá skapanarverkinum. Og at tað vil siga, vit tosa fyrstu Mósebók og fram til ta fyrstu samkomuna. Og tað er Ápostlanna søga 2, ja. Og tað hava vit gjørt liðugt heilt skjótt og fáa so fortalt tær frásagnirnar í teknmáli. Og soleiðis kunnu vit arbeiða víðari við at koyra meira og meira inn. Vit hava 77 frásagnir frá skapanarverkinum og til ta fyrstu samkomuna. Og so kunnu vit aftaná hesar 33 frásagnirnar frá Bíbliuni um bíbliskar sannleikar og fram til samkomulívið, frá hvítusunnudeginum og fram til opinberingina. Hetta er tað, sum vit hava arbeitt við.